Pertunjukan Ancient Sound of Dunhuang menjadi salah satu pilihan wisata di kota Dunhuang, Provinsi Gansu, Cina. Pertunjukan itu menciptakan ulang cerita dari 735 gua Mogao menjadi kisah teatrikal yang dipadu dengan teknologi modern untuk memanjakan mata dan telinga penonton. Ancient Sound of Dunhuang adalah pertunjukan yang memadukan musik, tarian, puisi, hingga mural dari kota Dunhuang kuno melalui teknologi modern seperti pengaturan cahaya, hologram, video, dan seni instalasi ditambah interaksi dengan penonton. Bertempat di Cultural and Tourism Industry Complex Project seluas 42 meter persegi di kota Dunhuang, Provinsi Gansu, Cina, pertunjukan ini selalu dinanti-nantikan penduduk lokal maupun wisatawan. Patung dan lukisan agama Buddha dalam ratusan gua Mogao menginspirasi pertunjukan 70 menit yang menghidupkannya lewat ekspresi, gerak-gerik, hingga tarian para pemain. Para pemain menjelma menjadi musisi, pengembara, dewa-dewi, pedagang, dan tokoh lain yang dipadu dengan teknologi digital sehingga menciptakan pengalaman yang memanjakan mata serta telinga. Bila sudah puas menonton pertunjukan, Anda bisa menikmati sajian makanan perpaduan Cina dan Timur Tengah di pasar malam Dunhuang maupun membeli souvenir khas kota tersebut. Jangan lupa untuk mempraktikkan keahlian dalam menawar harga ya. Dari Dunhuang, Cina, Deska Lydia Natalia, Kantor Berita Antara, mewartakan.